Кэпсэтиибит түмүктэнэрэ чугаһаата. Өскөтүн өссө да бириэмэ баар буоллар биһиги төһө баҕар кэпсэтиэтибит хас биирдии ити хомуурунньуккун истэ истэбит. Онтон манна бу кэпсэтиибит түмүгэр Екатерина Ивановна эн истээччилэргэ баҕа санаан уонна өссө биири санаан кэллим. Мин оҕо эрдэхпинэ эйигин ханна эрэ эйиэхэ эйигин өссө дьоннор таптаан ааттыылларын истэр этим. Кымыс Катя диэн. Сөп. Чэ бу эмиэ биир историялаах буолуохтаах. Аха. Дьэрэ, бу туһунан сырдат эрэ. Оттон ити аата мин подругаларым оттон иҥэр хатыыллар миэхэ. Опять же дьүөгэлэрим. Ону биһи буоллаҕына туохха фермердэр ассоциациятын ыларын председателэ буолабын улууска. Инньэ гынан эмиэ ити фермердэр съезтэригэр Москва хасса да сылдьыбытым. Онно биир түгэҥҥэ ол дьахталлар буоламмыт түмсэммит ол Россия Ассоциациятын президенин Владимир Башмачниковы сахаһынан күндүлээтибит биһи. Мантан олох тэринэн оҥостон барбыппыт. Мин буоллаттан соответственно рукаттан кымыһынан дьарыктанар буоламмын туох кымыс илдьэ бардым. Чэким түбэ уолото иҥинэ туохтаҕына ас бөҕөлөөхпүт сахалыы. Уонна кинини ыҥыраммыт встреча оҥордубут. Онно барбыт кыргыттар миин ол кымыс Катя диэннэр аан бастаан туохта ааттаабыттар. Ол билигин ити төбөлөр өссө диэн ааттыыллар улаханнык. Мин манна өссө улаханнык истибэппин. Кымыс диэн эмиэ бэйэтэ саха биир саамай эмиэ утаҕа, төрүт аһа буоллаҕа дии. Он ити итинник туохтар киһи дьарыктар киһиэхэ эмискэ баай киирэллэр эбит. Ол гынан баран мин аан бастаан кымыс туһунан элбэхтик аахпытым. Былыргы үһүйээннэри иҥиннэри ханна туох этиллэрэ. К сожалению, кымыс туһунан оннук киэҥник суруллубут улахан суох былыргы. Хайдах бу урут оҥороллор этэй диэн. Онно биирдэ иккилии этии баар буолар. Номох бөҕөнү аахпытым. Почти икки сылы быһа куоракка сылдьаммын өссө. Үлэлии сылдьаммын. Ити Пушкин библиотекатын дьэ элбэхтик хаһыспытым. Бу хайдах оҥоһулларый, туохтан турар эккиний диэн. Те Серошевскайга иҥэ барыта маннык кырабаатык этиллэн ааһар. Онтон дьэ материал иҥин хомуйаммын маннык гыналлар эбит, оннук гыналлар эбит диэн. Учуонайдар иһин кэннэрэ буолаан ыгылыы баҕай. Хэвискэй бириэмэ барыта оҥоһуллубут, суруллубут. Закваската иҥинэ барыта туохтаах. Ону интириэһиргээммин үргүдьэ аны манна тыаҕа таҕыстым. Ол гынан бараммын эмиэ оннук идеяланаммын хопхос саҕаттан манна биһи искра тэрийбиппитин дьон билэр буолуохтаахтар. Парников Дмитрий Дмитриевич барахсан уонна уолаттар иннэ Михайлов, Сивцев Коля өйөөннөр барахсаттар. Дьонно биһи өссө ыыр туох оҥоһуннубут, иин гынныбыт дьэ, тини хадьык бөҕө. Просто үөрүү-көтүү. Онно гынан ыалбытына ыалыппыт дии. Онно дьэ оҥорон хайаан семинар ыытан иһиннээн бу эмиэ бэйэтэ туспа үлэ чэ. Именно биэ үүтүттэн диэн кымыс диэн оҕо аатырар. Өссө эмтээҕэ булур. Үлэһит буолла дьиттэн. Ол туһунан суруйуулар бааллар. Эмтээҕин туһунан, кини хаачыстыбатын туһунан үөрэтиилэр элбэхтэр. Ону хас интэриэһиргии бэйэтэ билиэн. Ото сахалар былыр хас биирдии ыал ынаҕы ыырын курдук бэйэни ыыллар эбит. Кстати, онно улуу биһи улуу дьоммут Максим Кирович Аммосов, Илья Егорович Винокуров улахан үтүөлээхтэр. Нолуоктан босхолоон, иин гынан биэ ыыр дьонноро. Хэттэ үс быйа ыана сылдьыбыта. Онон Нам улууһа ол онно улахан туохтаах. Аны туран олох былыргы үһүйээҥҥэ ахтыллар Нам улууһун туга кылааска дьиэ хачча нууччалыыта. Итини били былыргылар бэйэлэрэ оҥороллор хэпте. Дьэ хатаран туохтаан уонна илдьэ сылдьаллар, эһиил эмиэ тутталлар. Нам улууһун киэнэ өссө бу сыспат буоллахпына бу Аппааны Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр былыр аакка киирбит оннук туох оҥоһуллубут. Ону өссө уорсаллар иҥэбит. Үһүйээннэргэ баар ити. Ити мин выдумкам буолбатах. Уорсаллар эбит. Ол уохтаах кымыс тахсар онтон. Оннук оҥороллор. Ол талаан бу биһи дьоммутугар эмиэ баар. Ханна да буотах манна Намтан эмиэ былдьаһыкка сылдьар туох оҥоһуллубут. Сөп ини дьэн элбэхтик оҥорон-оҥорон кэллэххитчи. Биһиэхэ истээччилэргэ сүбэлиэн буолаары. Онтохха сыал билигин барыта туох буоллааччы. Быыппаҕа да оҥостон иһиэххэ наада. Бу тем более бу маннык билиҥҥи ыарыы кэмигэр олох туһалыыр дыхаанньаҕа, тыҥаҕа, Түбүркүлэ сыарыытыгар оттон ол кэмҥэ били турдаҕа дии. Илья Егоровичтаан барахсаттар ол иһин туруулаһаллар буоллаа дии. Кини улахан өҥөлөөх этиннэ. Биһи ону сүсүйдү билбэппит, хаһыспаппыт, көрбөппүт, аахпаппыт. Сөп ити искраҕа үлэлииргэр кимнээх кытары саҕалаабыккыный, үлэлээбиккиний? От этэттим дии, Парников Дмитрий Дмитриевич звенотун. Оччолорго сө туох буолла дии. Хос ыһыллаары аҕай турдаҕына биһитиниктээх дьэр буоллахпыт. Ыһыллыа диэми билбэппит даҕаны хайаабаппыт диэбит курдук. Идея барыбыта киирэ аалла дьэ. Начаас уолаттар тутан бурҕаҥнаттылар. Үчүгэй баайыыр син оҥорбуттара. Тиниктэһии бөҕө дьэ, үөрүү-көтүү бөҕө. Илиибитинэн атахпытынан барытын тутан боруобалаан оннукта дьон эҥин үөрэтэ сатаабытым сожалению ким да кэнники улаханнык наһаа түбүктээх үлэ ол иһин ити сыралаах уонна государство өттүттэн эмиэ улахан өйөбүлэ суох субсидия да суох туох да суох кыра бириэмэ киллэрэ сылдьыбыттара онтон эмиэ ону тохтотон биспиттэрэ. Онтон билигин итини эмиэ төттөрү күөдьүтэн саҕалаан үлэлиэххэ сөп дуо? Чаһына дьоннор бэйэлэрэ ыахтарын наада дьаһаныбын. Оны хас биирдии ыал оҥостон иһиэн наада. Дьэ ону улахан үчүгэй дьыала буолуо этэ. Барыларын мунньан онно туохтанар арааһа кылыата буолуо. Билин элбэх проект оҥоро сатаан иһин гына сатаан чэ ону үгүс проектарым атын улууска барбыттара, к сожалению. Мин да оҥоро сатаабытым. Ииттэн тутулуга суох биричиинэнэн. Екатерина Ивановна, олус истиҥ кэпсэтии буолла уонна бу биһиги ыҥырыыбытын ылынаҥҥын бу кэлэн аһаҕастык кэпсэппиккэр махтанабыт уонна бу кэпсэтиибит түмүгэр эн санаан бар дьоҥҥо тугу этиэххин баҕараҕын? Туох биһи баҕабытыттан тутулуга суох билигин оччо бөрүкүтэ суох кэмҥэ олоробут. Дьон дьон-сэргэ дэлби ыалдьар, олохтон да соһуччу барыы баар. Оннук кэмҥэ оттон эт-хаан эрэ буолбакка, киһи өйө-санаата тууйуллара элбэх. Онтон босхолонорго чэпчэки, үчүгэй санааҕа киирэргэ талаһыахтаахпыт дии саныыбын. Эппиккэ дылы туохха позитивка тардыһан, туохха ылларынан бэйэ-бэйэни өйөнсөн, көмөлөсүһэн бу кэмнэри аһарыахтаах, аһарарбыт буоллар диэн баҕалаахпын. Уонна буоллаҕына оттон биһи ортобутугар олус талааннаах, үтүө санаалаах киһи элбэх дии саныыбын. Онтон түмсүүлэр иҥин үлэлииллэр этэ. Суруй хоһоон иҥин итирдик холонор дьоҥҥо мелодистар да киэннэрэ оттон барытыгар бу билиҥҥи бириэмэ мэһэйдээбитэ буолуо. Ол инник түмсүүлэр иҥин сөргүтүөххэ баар этэ. Бу биһиэхэ Аппааныга Хатыҥ Арыыга наһаа элбэх талааннаах ыччаттардаахпыт. Оҕолордоохпут, дьонноохпут-сэргэлээхпит. Манна биһиэхэ хоһоонньут, дьэ били этэргэ дылы хоһоонньуттар да бааллар, мелодистар да бааллар. Ол тигии иис өттүн этэ да барыллыбат. Ити барыта оттон сидигилээн тахсан кэҥээн иһэригэр баҕарабын. Онно эһи курдук бу творческай үлэлээх дьоннор көмөҕүт күүскүт наһаа наада. Онон эһи үлэҕитигэр хамнаскытын эмиэ ситиһилэрэ баҕарабын диэн этиэхпин. Оннуттан дьоммут-сэргэбит настырыанньалаахтык, дьоллоохтук сылдьаллар. Баҕарыам этэ. Сөп, Екатерина Ивановна, бу алгыс тылгар махтал. Били эн хоһооҥҥо санаан кэллим. Киһиэхэ кыра даҕаны наада. Махтал этэҥҥэ сылдьаргар сүүрүк этэ сырыт уонна бу биһиэхэ бу эдэр ыччакка орто көлүөнэҕэ сүбэн-аман олус наада. Туох эмит этэрдээх буоллаххына бу билиҥҥи бириэмэҕэ төлөпүөнүнэн, ватсабынан ыйа-кэрдэ, сүбэлии-амалыы сылдьаргар уонна чугас дьонун ситиһиилэринэн, үөрүүлэринэн этэҥҥэ дьоллоохтук олороргор баҕарабыт инньэ диэн тураммыт бүгүҥҥү кэпсэтиибитин эн суруйуугар кымыс диэн хоһоонунан кэпсэтиибитин түмүктүөххэ Варя Носкова ааҕыытыгар. Екатерина Ноговицына Стручкова суруйуутугар «Санааларбын саамылаан» ааҕар Алексей Кривогорницын. Санааларбын саамылаан, сааһылыырга сананан, сыта-тура сыымайдаан бэлиэтиибин бэйэм олохпун. Кэлэн ааспыт кэмнэрбин, чугас дьоммун, доҕотторбун сурукпар тиһэбин, быһа этэн кээспэккэ хоһуйарга холонобун. Үтүө Үтүө күнүнэн Эҥсиэлибит хочотун олохтоохторо уонна ыалдьыттара эдэр сааһыттан сопхуос саҕаттан тыа хаһаайыстыбатыгар пиэрмэҕэ тыа олоҕор сыстаҕас Екатерина Ивановна Ноговицына Стручкова быйыл 65 сааһынан санааларбын саамыылаан диэн махтал хоһоон сүрэхтэниитин куйаар ситимин нөҥүө билиһиннэрэбит. Хоһоон суруйуу авторга дьиҥ дуоһуйууну бэлэхтиир таптыыр дьарыга дьиэ кэргэнигэр, бииргэ төрөөбүттэригэр, эдэриттэн кырдьаҕаһыгар тиийэ аймах-билэ дьонугар таптала, махтала буолар. Хоһоон айыытынан сааһыран баран дьарыктанар. Ардыгар үлэ диэн, дьиэ диэн хайысханнан сүүрэ сылдьан аттыбытыгар баар дьону ситэ билбэккэ хаалабыт. Дьиҥэр, кинилэр ортолоругар кини курдук төһөлөөх элбэх киһи кэрэхсэбиллээх дьон сэмэйдик үлэлии, дойдуларын сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрсэ сылдьаллара буолуой. Маннык дьон дьиҥэ биһиги ортобутугар аҕыйаҕа суохтар. Ол курдук биир дьиэ кэргэн аймахтан маннык инники күөҥҥэ сылдьар, иилиир-саҕалыыр салайааччы, үлэһит дьон бааллара үөрдэр. Екатерина Ивановна ийэтэ Матрена Прокопьевна Ильина тыыл үлэ бэтэрээнэ, зоотехник идэлээх. Чурапчы оройуонун Мугудай нэһилиэгэр сельсовет бэрэсидээтэлинэн уонна Нам оройуонун Бөтүҥ нэһилиэгэр сельсовет бэрэсидээтэлинэн Дьокуускайдааҕы республиканскай плем холбоһук тэрилтэҕэ салайааччы зоотехнигынан үлэлээбитэ. Аҕата Иван Егорович Ноговицын Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Чурапчы оройуонун оскуолатыгар нуучча тылын, история учууталынан, онтон кэлин оскуола завуһунан, дириэктэринэн үлэлээбитэ. Екатерина Ивановна бииргэ төрөөбүт үһүөлэр, убайа Дмитрий Иванович Ноговицын, Хатыҥыры сопхуоска комсорг, спорт инструкторынан, профком бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Ол кэмҥэ Хатынчаан студия сайдыытыгар олук уурсубутуттан биһиги үөрэбит, киэн туттабыт уонна махталбытын тиэрдэбит. Онну таһынан Илья Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатыгар география учууталынан, сынньалаҥҥа барыар диэри оскуола директорынан үлэлээбитэ, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин ытык киһитэ. Үлэлээбит бириэмэтигэр киэн туттар биир дойдулаахпыт политическай деятель Илья Егорович Винокуров аатын нэһилиэккэ өрө көтөҕөн оскуолаҕа музей хоһо, Ылдьаа ыччаттара диэн оскуола иһинэн оҕо түмсүүтүн тэриллэригэр сүдү кылаатын киллэрбитэ. Ол саҕана Хатыҥ Арыы нэһилиэгин баһылыгынан үлэлээбитэ Юрий Иннокентьевич Слепцов, улууска баһылыктарынан үлэлээбиттэрэ Александр Николаевич Ядреев уонна Альберт Иннокентьевич Ильин. Балта Наталья Ивановна Ноговицына учуутал идэлээх этэ. Кини Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Дьокуускай куорат 31 нүөмэрдээх оскуолатыгар уһун сылга ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Ону таһынан бу аймахха удьуордарын утумнаан салайар үлэҕэ сиэн бырааттара Иван Дмитриевич Ноговицын учуутал идэлээх, Намнааҕы үөрэх управлениетын салайааччытын солбуйааччытынан, билигин Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыгынан үлэлии олорор. Субу курдук үлэһит дьиэ кэргэн уопсастыбаҕа, нэһилиэккэ туһалааҕа өтө көстөрүттэн үөрэбит. Билигин истиэххэйин Екатерина Ивановна чугас дьонугар анаабыт хоһоонноруттан. Екатерина Ноговицына Стручкова «О аҕам аҕаккам, ол суостаах кэмнэргэ эн оҕо да эбиккин, эдэркээн мөссүөнүн эн хорсун санааҕын, эн чирээбэт эрэлгин эн дэппэккэ да этэр, чаҕылыйбыт хараҕын эн ыраас дууһан туоһутунан буоллаҕа, көмүскүүр, харыстыыр эн сырдык ыраҕын чахчы да эттэҕэ, оҕотук да сааскар олоҕу сыаналаан туора туран хаалбакка, оччотооҕу кэм соруктарын толороору эдэр туҥуй сүрэҕин тиһиргэччи тэптэҕэ. Аҕаккаам, эн дууһан дорҕооно билигин да иһиллэр, эн сүрэҕин сылааһа биллэргэ дылы гынар. Эн ыра санааларын ыччаккынан туолуоҕа, эн сырдык иэйиилэрин сиэннэргинэн ситиэҕэ. Екатерина Ноговицына Стручкова аҕам аҕакам хоһоонун ааҕар уран күннэй саргын кыыһа. Үгүс үтүө да өйдөбүлү иҥэрэн барбыккын эн эрдэлээн. Кыракый кыысчааҥҥар ийэҕин көрөөр диэн кэриэскин эппиккин, аймаммыт дууһаҕын арыйан хаалларбыккын, ырайга эн көтөргүн түүлүнэн биллэрбиккин. Эн сырдык санааҕын, эриэккэс майгыгын кэлин дьэ өйдөөммүн, саҥалыы сыаналаан махталлаах тылларбын этиэхпин баҕардым. Ииппит үөрэппит эбиккин көрсүө сэмэй, кырдьыксыт буоларга. Олоҕум тухары холобур оҥостор эн сулус буолбуккун, үтүөҕэ-кэрэҕэ тардыһар мин суолбун солообут эбиккин. Олоҕум унньуктаах суолугар ыгылыйар ыксыыр да кэмнэрбэр эн миигин өйүүр курдуккун. Эн ыраас мөссүөнүн үтүөҕэ угуйар эн сырдык хараҕын эрэли саҕар. Екатерина Ноговицына Стручкова Ийэм, ийэкэм Эн кэрэ да киһигин, олоҕу дириҥник хорутан эн өйдүүр эбиккин. Дьону-сэргэни истиҥник да эн саныыр эбиккин. Эриирдээх мускуурдаах булт олох суолугар эйигин көрсөр үгүс да күчүмэҕэйдэри эр санаалаах, муударай буолаҥҥын эн кэлэн аастаҕыҥ. Очурдаах олоххо эн биири санааҥҥын олуллан хаалбакка, оҕолоруҥ туһугар бэйэҕин да умнан, кырдьык да хорсуннук иннин диэки барбыккын. Кэскиллээҕи, кэнникилээҕи өтөрү көрөҥҥүн, кыраны, буолары-хаалары болҕомтоҕо ылбакка, үйэлээҕи, кэскиллээҕи оҥорон хаалларкын. Инники ыччатын кэскилин санааҥҥын, элбэҕи даҕаны эн ыйан биэрбиккин. Ким ону өйдөөбүт, туһаныа олоҕор, сыаналыыр санаалаах, сыыстарбат буолуохтаах. Ийэкээм, эн сырдык иэйиигин, үтүөкэн санааҕын Өйдөөччү бэрт үгүс, эн үтүөҥ хоһооҥҥо хоһуллар. Мин убайым. Мин убайым Миитэрэй олус да муударай, оҥорбута-туппута олоххо киллэрбитэ. Оттубута аал уотун, оҥорбута дьиэтин уотун тиэргэнин. Эмник эдэр сааһыттан үлэҕэ-хамнаска эриллэн Үчүгэй эрэ түстээн, үүнэн-сайдан кэллэҕэ. Оттуур, мастыыр, сир астыыр, бултуур-алтыыр, булар-талар. Аҕа эһэ этитэн, истиҥ кэргэн буолан, дьиэтээҕи олоҕун түстүүр. Оскуолата буолар олоҕун иккис аргыһа, оҕо аймах, үүнүү-сайдыы, онно ананар үгүс элбэх хаһан да бүппэт түбүгэ. Баар буоллун эйиэхэ, муударай убайым, айылҕаҥ бэлэҕэ, аанньалыҥ аргыһа, арыаллаатын аргыстастын аламай күнүн сырдыга. Екатерина Ноговицына Стручкова суруйуутугар балтыбар. Балтым барахсан бардым эн бу дойдуттан эрдэлээн. Ээлээх да этибит, үллэстэрбит үөрүүбүтүн, хомолтобутун. Хаһан да умнубаппын, дьоллоох оҕо сааспытыгар быарбыт көһүйүөр дылы күлэрбитин. Суорҕан иһигэр киирэн түүнү быһа сибигинэһэрбитин, уулуссаҕа куустуһан хаамарбытын, утары иһэр дьон эйэлээх да оҕолор диэн сөҕөн саҥа аллайалларын. Үгүс үөрэнээччилэргэр убаастанар учуутал, майгылаах мааныта, үлэһит үтүөтэ, кэргэн киэнэ кэрэтэ, ийэ киэнэ истиҥэ буолаҥҥын бу орто дойдуга олорон аастаҕын. Аҕыс балыс буоламмыт араас түгэннэргэ бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, бэркэ диэн өйдөһөн олорон кэллэхпит. Өйдүү сылдьыам өрүүтүн эйигин, чуп-чугас киһибин, балтыбын, доҕорбун. Хоһоону аахта Лена Колпашникова. Сити курдук бу күҥҥэ Екатерина Ивановна 65 сааһынан уонна санааларбын саамылаан диэн тэттик махтал тыллаах хоһооннорун үөрүүлээх тэрээһинигэр үөрүүтүн үллэстэр Екатерина Ивановна сиэн быраата Хатыҥ Арыы муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Бу үөрүүлээх тэрээһин бары кыттыылаахтара убастыбылаах Екатерина Ивановна. Оттон биһиги бу бу тэрээһиҥҥинэн уонна 65 саастаах юбилейгынан, ааспыт юбилейгынан Хатыҥ Арыы муниципальнай тэриллии аатыттан, общественность аатыттан уонна оттон бэйэм дьиэ кэргэним уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник иэйэн-куойан туран эҕэрдэлиибит. Екатерина Ивановна тон биһиги нэһилиэкпитигэр улахан эмиэ биир улахан салааны тыа хаһаайыстыбатын специалиһинэн эмиэ үлэлии сылдьар билигин. Кини уруккаттан бу тыа хаһаайыстыбатыгар сыстаҕас буолан бэйэтэ бааһынай хаһаайыстыбалаах, ону баай опыттаах буолан бу биһи улууспутугар бааһынай хаһаайыстыбалар ассоциацияларын улууспут ассоциациятын уонна бу нэһилиэкпит иһигэр эмиэ тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар личное пособие да хаһаайыстыба буолун, КФХ да буолуннар, олорго төһүү күүс көмө буола сылдьар киһи быһыытынан биллэр. Маны таһынан биһи дьиибит талаана элбэх арыллан иһэр, ол курдук билигин онтон хоһоон суруйар, онтон бу звукостудия Хатыҥчаан салалтата Мальцев Гаврил Семеновичтыын үлэлэһэннэр, бэйэлэр эмиэ биир туһунан эмиэ хамсааһын таһара сылдьаллар диэн этиэхпин наада хайаан даҕаны. Онон онтон бу биһиги Екатерина Ивановнабытыгар махтанан тураммыт уонна бу дьиэ кэргэммиттэн киһи быһыытынан оттон эмиэ бэйэтэ ийэ быһыытынан уонна оттон аймах быһыытынан эмиэ биһиэхэ эмиэ эмиэ олус эппиэтинэстээх оҕолорун сиэннэрин көрө истэ сылдьар киһи. Онон барыбытыгар үтүө холобур буолар диэн бу дьиэ кэргэн өттүттэн эмиэ этиэхпин баҕарабын. Онон инньэ диэн тураммын бу үөрүүлээх күнүнэн тэринэн коллектив аатыттан бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгин депутаттарын общественнай аатыттан бу биһиэхэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр кылаатын иһин диэн биһиги бэйэбит нагрудной знакпытын туттарабын көҥүллэ. Олус үчүгэй бу эҕэрдэҕэ кыттыһан туран бу бүгүн күҥҥэ махталлаах тыллаах хоһоонноргун ылбаҕай ырыатынан киэргэтэ кэллэ. Биир дойдулаахпыт Дмитрий Барабанов Аким Кондратьев тылларыгар, Алексей Васильев мелодиятыгар Киэһээҥҥи Бүлүү. Тиһэх сардаҥа тиэтэйэн, долгун устун ойуолуур. Ойон иһэн бүдүрүйэн, охтонун ойуолуур. Ойон иһэн бүдүрүйэн, охтонун ойуолуур. Уҥуор эрдии элэҥниир, Тыустан сунжулуяр Таланыран килеңнир Бүлүэбэ мулутуяр Таланыран килеңнир Бүлүэбэ мулутуяр Суга серенен Ыялытаннын сурахаяр Сириатыгар бигенен Киэбилин ухарияр Кысыриатыгар бигенен Киэбилин ухарияр Кысыриатыгар бигенен Киэбилин ухарияр Махтал олус истиң манны биһиги ырыа долгунугар уйдараммыт олохтааны олорона хаалы сыстыбыты. Чере билигин ырыа кэнниттэн истиң тылларда кохонны истиэхайын ол курдук ийэ кимнээҕэр даҕаны туохтааҕар даҕаны күндү бу орто дойдуга олорор дьолу бэлэхтээбит киһи кини буолар. Ийэ тапталын билии бу дьол. Салгыы Екатерина Ивановна күндү ийэтигэр анаабыты хоһоонун истиэхайын ийэбэр хоһоону ааҕар Екатерина Евстафьева. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһини тэрийбит Екатерина Ивановна уонна манна бары кыттыылаахтары ититик истинник Нам улууһун дьиэ кэргэн уонна ыччат политикатын аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Екатерина Ивановна туһунан кылгастык этэр буоллахха, биһиги бу үүнэн эрэр көлү, үүнэн эрэр көлүөнэ буолбакка уопсайынан биһиэхэҕэ Нам улууһугар кини общественнай советка бастыҥ член, туох комиссияҕа бастыҥ этиилээх киһи буолар. Холобура, кини туох баар суолталаах этиилэрэ олоххо тутатына киирэллэр. Ону кини туруорсар бүтэһигэр диэри уот харахха баары бартын олох этэр көбүс көнө майгылаах, элэккэй санаалаах киһи диэн сыаналыыбыт уонна холобур оҥостобут. Ону этэн туран бу Нам улууһун дьиэ кэргэн уонна ыччат политикатын аатыттан почетнай грамотабын туттарарбын көҥүллээн. Он уонна ону этэн туран Екатерина Васильевна, эй Екатерина Ивановна баҕарабыт чэгиэн чэбдик доруобуйаны куруук маннык тэтимнээхтик бастыҥ бас, республика биллэр бастыҥ кымысчыт, ону таһынан туох бастыҥ общественник, активист, устудьуон саҕаттан биллэр Уссурийскайга үөрэнэ сылдьан комсор этэргэ дылы олох дьон куттанар, толлор киһитэ эбит, эбит. Ол да чэрчитинэн быһалаах күн бүгүҥҥэ дылы кини үлэ үөһүгэр сылдьар. Хатыҥ Арыы администрациятыгар, тыа хаһаайыстыбатыгар бэриниилээх үлэһит. Онон биһиги Екатерина Васильевна, Екатерина Ивановнаны олус күүскэ сыаналыыбыт уонна махталбытын биллэрэбит. Иннэ диэн туран бүгүҥҥү мин соругум Екатерина Ивановна тугун көрдьөһүүтүн хайабакка бартыар сөбүлэһэн бүгүн наһаа үчүгэй бу кырдьык даҕаны кини ийэтин холобур оҥостубут эбит диэн бу хоһоонтон ис дууһаҕын ис дууһаҕын арыйан туран киһи санаатын сайа этэр хоһоонугар бу кэлэммин ааҕарга холонобун. Ийэбин саныыбын үөрүүбэр, өрөгөйдүүр да күммэр, Ийэбин саныыбын санньыарбар, санаарҕыыр да кэмнэрбэр. Сөҕөбүн кини тулуурун, дьулуурун, сайаҕас санаатын сатабылын, сылаас сымнаҕас сыһыанын. Ийэм илгэлээх илиитэ, иитиэхтээбит иэйиитэ, истиҥин сылааһын илгийэр эбээт билигин. Махтанабын ийэбэр, ииппиккэр, үөрэппиккэр, муҥура суох тапталгар муударай майгыгар. Бүтэһик да күннэргэр, бу орто дойдугар олоххор махталлаах эн буолбуккар. Ол кэмҥэ аттыгар мин буолбуппар. Барҕа махтал. Махтал, Катя. Олус үчүгэй истиҥ хоһоон, субу курдук хоһооннору биһиги бу бүгүн күн бу киэһэҥҥи тэрээһиммитигэр истиэхпит. Салгыы биһиги ыҥырабыт киһи олорор олоҕун устатын туоратын тухары үгүс дьону кытары алтыһар уонна бииргэ үлэлиир даҕаны. Ол курдук Екатерина Ивановнаны эҕэрдэлииргэ ыҥырыхайын Партизан нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгын Алексей Николаевич Зыряновы, ону таһынан Модут нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгын Ефим Ефимович Гоголевы. Үтүө киэһэнэн буолуохтун. Көстөн. Үтүө киэһэнэн буолуохтун. Убаастабыллаах Катерина Ивановна бу юбилейдаах дьоро киэһэгинэн итиитик истинник нэһилиэкпит дьонун сэргэтин аатыттан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ бары үчүгэйи, доруобуйаны уонна бу тыа хаһаайыстыбатыгар эҥкилэ суох үлээн сыаналаабыттарыгар биһиги бу үөрэн-көтөн туран нэһилиэк дьонун сэргэтин аатыттан махтал сурукпутун уонна сибэкки дьүөрбэтин туттарабытын көҥүллээн. Күндү Екатерина Ивановна, биһиги биир баар суох аамай активнай уонна бу Нам улууһугар сайдыытыгар бииргэ үлэлии-хамныы сылдьар киһибит буолар. Онон Екатерина Ивановна бүгүн биһиги тан хардар хороҕор тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн этэбин билигин Модут нэһилиэгэ буоларым баһылыга буоларым быһыытынан. Но бу тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн эттэххинэ үлэлиир бар тэбис тэҥҥэ бииргэ үлэлээн олус элбэх Нам улууһугар хаһаайыстыба тэриллибитэ. Кини инициативатынан уонна кини бу хаһаайыстыба хайаан даҕаны көмөнү ылыахтаахтар. Ол курдук хас биирдии киһи кыһыллан олус элбэх поддержканы аҕалла. Бу биһи улууспутугар. А так бу билигин кини билигин ассоциациябыт халайааччыта уонна кинини халайааччы быһыытынан хаамы уһуннук илдьэ сылдьар киһибит буолар. Тоҕо диэтэр авторитета биирдэһинэн уонна сибээһэ уонна бу хаһаайыстыбалар олох кинини эрэ биһиги илдьэ сылдьабыт инники диги диэн тоҕо самый уопуттаах уонна хаамай республикаҕа биллэр киһи буолар диэн. Республикаҕа хас да ассоциация бар, хас улуус аайы ол улууска ассоциация буоларын быһыытынан биир бастыҥ инники күөҥҥэ сылдьар салайааччы буолар. Онон Екатерина Ивановна көрдүлэр даҕаны, атын оройуоттар көрдүлэр даҕаны уже ханаалара маннык уже балар все кыайдылар биһини уже туохха дьаллар диэн кинилэр кэннилэртэн буоллубут диэн өйдүүбүллэр онон Екатерина Ивановна кылаада олус элбэх бу кини бу дьону түмэрэ диэн кини түмтэ диэхэ сөп бу фермердэри барыта итинник упорствотынан Бэйэтин баҕа санаатынан фермердэр диэн бары билэҕит. Фермердэр диэн биир хаамай туох дьоннор. Бэйэлэрэ яалаах дьоннор диэххэ сөп. Кинилэр олор маннык нэһилиэги тутан олорор дьоннор. Уонна бу оройуону даҕаны маннык хаһаайыстыба ас-үөл бэлэмниир биир улахан производственнай көрдөрөр дьоннор бу буолаллар. Олору халайар киһигит бу иһиги икитини ылааннаҕыт хатын арыыла. Онон икитини ылааннаҕыт олус туох самый туох чеховый боростуйдаха блатной самый туох барыта баар була. Онон икитини ылааннаҕа биһиги туох сүгүрүйэбит, махтанабыт. Кини олус үчүгүйдүк үлэлии хамныы сылдьар. Билин даҕаны олох инники күҥҥэ барыбытын түмэ сылдьар. Бу олох даже умнубат даҕаны дьону. Бу мин баһылык это усахан начальнигынан бүппүппүн да кэнниттэн боростуой фермаҕа үлэлии сыттахпына туох наар көрөн көссөн билсэн давай маннык гыныаха оннук гыныаха диэн умнубат киһи хаама үчүгэй диэн умнаата онон кини бу доҕордорун уонна туох үлэлэспит дьоннорун хаһан да умнубат барыларын бииргэ дьэ тэбистэҥҥэ уонна инники тубу сайдыыга араас морально даҕаны кинини кытта дорооболоон кэпсэтэн онон Екатерина Ивановна биһи мин бэйэм лично махтанабын дьонум модуттар эмиэ улаханнык махтаналлар модукка эмиэ олус элбэх үлэни ыытар билин даҕаны ыытар былаана олох элбэх онон биһиги билигин тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ күүстээх былааннардаахпыт онон Екатерина Ивановнаны биһи эмиэ кинини авторитет быһыытынан республикаҕа иннибитигэр киэн тутан бараммыт модукка элбэх хаччыны аҕаларга ситиһиэхтээхпит. Онон эмиэ биһи бартаһааннар эмиэ туһаммыттара. Екатерина Ивановна элбэх хаччыны ыллылар эмиэ. Онон биһи эмиэ модуттар эмиэ инники күҥҥэ киһибитин илдьэ сылдьаммыт бу поддержкалыахпыт диэн эрэллээхпит. Эп оннотон Екатерина Ивановна эн главное дьоллоох буол, доруобуйаҕын көрөн уонна бу билигин олус элбэх үлэни үлэлии сылдьар намга кинигэ иин оҥоро сылдьар туга элбэх оннук үлэтэ ону ол кинигэтин кытары презентациялыахпыт олус элбэх үлэлээх онон туох барыта хантан инник барытын параллельно үлэлии сылдьарын бэйэм да соҕобун то кинигэ то фермердэр ол киһини кытары бу киһини кытары төбөтүгэр параллельно кырата суох сүүстэн тахха дьыаланы оҥоро сылдьар буолуохтаах Дьэ оннук онон дьоллоох буол, доруобай буол. Екатерина Ивановна туһунан кэпсээтэхпэ олус элбэх. Кимиэхэ туох хаччы көрбүтүн, хайдах оҥорбутун, кэпсэтиини хады ыыппытын барытын илэ бэйэбинэн көрөн билэн кэллим. Онтон Екатерина Ивановна эйиэхэ бу модут дьонун сэргэтин уонна депутаттарын, общественнарын эйиэхэ ити истин аҕардыны берер уонна тугу аҕарда уруккун уктарарбын буолла. Сөп истиҥ эҕэрдэҕитигэр Екатерина Ивановна үөрэн-көтөн туран долгуйан махталын тиэрдэр. Ону таһынан салгыы биһиги билигин эҕэрдэтэ истиэхэйин. Аныгы үйэ буолан куйаар ситиминэн диэбит курдук билигин киһи видеонан, ватсабынан тугу баҕар илдьитин наадыйбыт киһитин хантан баҕар булан ылар. Ол курдук биһиги видеонан билигин эҕэрдэбитин көрүөхэйин Намтан Екатерина Ивановна Балта, Диана Егоровна Эверстова эҕэрдэтин тиэрдэрин көрүөхэйин. Екатерина Ивановнаны поэтическай биэчэринэн бастакы уонна 65 сааһын туолбутунан итиитик истэн эҕэрдэлиибин. Оттон биһиэхэ төрүттэрбитигэр хоһоон суруйар дьоннор бааллар этэ. Холобура, Екатерина Ивановна маамата Матрена Прокопьевна Ильина эмиэ ити элбэх хоһооннору суруйан хаалларбыта. Уонна буоллаҕына мин эбээм Бармигина Матрена Николаевна эмиэ Хоһооннору суруйан хаалларбыта. Кини буоллаҕына өссө Ленин суола хаһыат общественнай корреспондена, туохха колхоз сирдьитэ хаһыакка кытары бэчээттэнэр этэ. Ону бүгүн мин эдьиийим үөрүүлээх күнүнэн эбээм 1967 сыллаахха суруйбут хоһоонун ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Хоһоон аата «Сиэним мичээрэ» диэн. Ону буоллаҕына кэнники эбээн бу хоһоону миэхэ суруйдун даа диэн ыйыттахпына эбээн аа туох ыллы туох баар эдэр ыччакка барытыгар диир этэ. Онон мин эдьиийбэр ааҕарбын көҥүллээн. Матрена Барамыгина «Сиэним мичээрэ». Оҕо сааһым кэмнэрин сардаҥатын кыымынан чаҕыл күнүм тахсыыта чаҕаарыйа күлэҕин. Эдэр сааһым иэйиитэ күндү көмүс чыычааҕым, төрөөбүт улуу дойдум эйэм уотун тирэҕэ. Көҥүл сырдык мичээрин уйгурбатын туһугар кыһанар ийэ сирин бүттүүн норуот турунар. Сарыал күнүм тахсыыта, саргылаах сааскы кэмим сардаҥатын умата мичилийэ күлэҕин. Оттон бу оҕо мичээрэ, оҕо мичээрэ наар баар буоллун, хас биирдии ыал аайы сиэннэр баар буоллуннар, кыра оҕолор кэлэ турдуннар диэн суруйбут хоһооно. Ону мин эдьиийбин эҕэрдэлээн тураммын ааҕабын, аахтым уонна буоллаҕына эдьиийим оттон доруобай буоллун, өссө да үчүгэй хоһооннору айа-тута таһаара турдун уонна хоһоонноро периодическай печатка бэчээттэниннэр, ол бэчээттэнэн бараннар бурдук, баҕар ким эрэ эмиэ бурдук, бу буквально 70 сыл анараа өттүгэр таххыбыт хоһоон тутан олоруо буоллаҕа буолуо. Хэптэ. Барыта үчүгэй баайытык аастын бүгүҥҥү поэзия биэчэрэ. Диана Егоровнаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Салгыы биһиги истиэххийин Екатерина Ивановна чугас дьонугар анаабыт хоһооннорун. Үбүлүөйгүнэн Чэ, убаай, көтөҕөбүн эн тускар өрөгөйдөөх бу күҥҥэр. Үбүлүөйдээх бэлиэ кэмҥэр муһуннубут эн тула чугас дьонуҥ, ыччаттарыҥ истиҥ эҕэрдэ этээри баҕа санаа бастыҥын анаары. Арыаллаатын эйигин истиҥ сыһыан, ил-эйэ, кэрэ кэскил, ыраас санаа, ытыктабыл, чиэс-бочуот, чэбдик буолуу, чэгиэн турук. Бу дьикти кэрэ олоххо тэпсэҥнээн хаалбакка, туохтан да иҥнибэккэ, эрэллээхтик, эрчимнээхтик тэҥҥэ баран ис. Күн сирин күндүтүн, үтүөтүн өссө да үгүс кэмҥэ сомсоҥҥун үөрэ-көтөйөн сырыт, туругур, тупса тур, күндү киһим, убайым. Саҥаспыт Рая Екатерина Ноговицына Стручкова суруйуута Сүүрэр-көтөр түбүгүрэр, санаабытын ситиһэр саҥаспыт Рая Сатабыла, сайаҕаһа, саргылыыра ыччатын санаабатах күнэ суох. Сыл-сорук оҥостон сэгэттэйин көрөр-истэр, сиэттэрин бүөбэйдиир, сүөһүтүн аһын бэрийэр, сыыска-буорга түһэрбэккэ сымыытын да хомуйар. Сылайары билбэт, сыыдам түргэн туттуулаах, сылаас чэйи куруук бэлэм, соккуойа бэрэскитэ. Солуна, муобаһа, суотабайыгар бассааба. Сыл-хонук хаарыйбатын эйигин сырдыгынан сылааһынан сыдьаайа сырыт. Екатерина Стручкова хоһооно «Маладьыас киһи Митя» ааҕар Степан Находкин. Бүгүн туолла Митя биэс сааһын томточчу, бэртээхэй да саас эбит. Тоҕо диэ, кини үстээх кыра буолбатах, билэрэ-көрөрө, хоһооно кэпсээнэ элбэх, бэйэтэ таҥнар, үчүгэйдик аһыыр, ол иһин улааппыт. Туттара-хаптара түргээтээбит, кыбыстыбакка хоһоон ааҕар, ырыа ыллыыр, бэйэтэ олорон оонньуур, бэрт элбэҕи билиэн баҕарар, барыны бары ыйыталаһар, интириэһиргиир, үс сүрэҕиттэн эҕэрдэлиир, үөрэр-көтөр үҥкүүлүүр, убайынаан тапсан оонньуур. Эҕэрдэ буоллун эйиэхэ, дьоллоох оҕо сааһы, элбэх үтүө доҕоттору, үөрүүнү, ситиһиини ис сүрэхтэн баҕарабын, таптыыр бырааппар Митяҕа. Субу курдуку бу хоһоон доҕуһуолунан ыҥырыккайын Екатерина Ивановна бииргэ төрөөбүт убайын Хатыҥыры нэһилиэгин ытык киһитэ Дмитрий Иванович уонна сайаҕас санаалаах саҥаһын Раиса Гаврильевна Ноговицыннар дьиэ кэргэттэрин. Түүкүнэн куйаар ситимигэр баар бары дьону эргэни бүгүн бу сонун тэрээһиҥҥэ оттон буруйдаах мин балтым Екатерина Ивановна бу оттон бииргэ төрөөбүт балтым үчүгэй бу сонун тэрээһини бэлэхтээбиттэн үөрэн-көтөн туран биһиги дьиэ кэргэн ааттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Мин балтым Катяттан хайаҕас элбэх доҕоттордоох, табаарыстардаах, оҕолору кытта аймахтарын кытта иһин барытын ситимнээн биһиги дьиэ кэргэни ситимнээн сылдьар, онно махтанабын. Кини барыларын кытта сибээстэһэн хайдах туох балаһыанньалаах сылдьалларын урут киниттэн билэбит. Уонна оттон бары үөрүүбүтүн хомолтобутун быйылгы оттон баччааҥылы үллэстэн бииргэ тутуһан кэллибит. Оттон бу биһиги ийэбит эмиэ Мотрена Прокопьевна такин аймахтарыгар эмиэ баар хоһоон суруйуута диэн онтон балтым быыс булан бу айымньылаах үлэни быыс булан ити балайда хоһоону суруйан биһиэхэ да анаан бэйэтин олоҕун көрүүтүнэн таһаарбыта үөрүүлээх уонна долгутуулаах. Онон наһаа элбэҕи эппэккэ биһи тэбин эмиэ биир хоһоону манна аҕан иһитиннэрбин көҥүллээн бэйэм хоһоонум то быйыл Нам улууһугар үөрэх үөрэҕирии ситимэ сүүрбэһин сыла уонна оттон Катя балтым даҕаны бииргэ үөрэммиттэрин, үөрэппит учууталларын үрдээстигник аныыр. Онон бу учууталбар диэн хоһооммун ааҕан иһитэрбин көҥүллээн. Учууталбар хаар ыллык көп суолун тэлэммин аппааным устунан тиэтэйэ хаамабын. Үрдүккэ, сырдыкка баҕабын күүһүрдэ, оскуолам уоттара сандаара ыҥырда. Күнтэн күн солбуйсан ааһаллар хонуктар, чиэппэртэн чиэппэргэ үөрэхпит түмүллэр, элбэҕи билэри ситиһэр үлэбэр эрэллээх доҕорум эн буоллун, учуутал. Улаатан киэҥ олох аартыгар киирэрбэр, алҕааҥҥыҥ атаарыаҥ үрдүгү туһаайан, инники айаммар эрэли саҕаҥҥын, хорсуннук хаамарбар акылаат уурсаҕын. Чуорааммыт чугдаарар тыаһыныын холбоһон, аан дойду билиитин бэлэхтии киирэҕин. Эйэҕэс ийэлии мичээргэр махтанан, эдэрдии эрчимнээх эҕэрдэ этэбин. Байылар. Күндү балтыбытын Екатерина Ивановнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн эҕэрдэлээн туран эҕэрдэлээн туран эйиэхэ уһун үйэни, дьоллоох олоҕу баҕарабын. Мин бу Ноговицыннар дьиэ кэргэттэригэр 79 сыллаахха Бүлүүттэн кийиит буолан кэлэн олохсуйбутум уже түөрт уонтан тахха сыл буолла. Үс оҕолоохпут. Бу кэргэним бииргэ төрөөбүт икки балтылардаах ийэлээх этэ. Онно кинилэр кинилэргэ кинилэр семьяларыгар киирээт даҕаны бииргэ төрөөбүт эдьиий курдук киирбитим. Наһаа үчүгэйдик саҥас диэн баччааҥҥа дылы наһаа үчүгэйдик саҥас диэннэр наһаа үчүгэйдик ыҥыраллар. Миэхэ ой Екатерина Ивановна биһиэхэ кини хойут ыал буолбута инньэ гынан биһи оҕолорбутугар наһаа олох ылларан наһаа хойукка дылы бэйэтин оҕолорун курдук. Ис сүрэҕиттэн кыһаллар, туох баар туох иитиигэ даҕаны үөрэххэ иҥин үөрэнэллэригэр сүбэ-ама буолар, күүс-көмө буолар этэ. Билигин даҕаны оннук бары махтанабыт киниэхэ. Кини вообще бу бэйэтэ кэнники ыал буолан эмиэ икки оҕолонон бэйэтин төрөппүт оҕолорун курдук иитэн бу кэргэнэ кэнники арый эрдэ баран бу билигин оҕолор Алеша ыал буола илигэтэ инньэ гынан кини кинини үрдүк үөрэхтээн ыал оҥорон барыларын атахтарыгар туруоран күүс-көмө буола сылдьар аны балтылар балта эмиэ эрдэ баран балтын оҕолорун этэҥҥэ эмиэ көрөн тиһэҕэр тириэрдэн барытын ыал оҥортоон барытыгар күүс-көмө сүбэ-ама буола сылдьар. Онон Катяҕа биһи махталбыт улахан. Кини этэрэ хайдах эрэ биһиэхэ куруук түмүк хайдах эрэ биһиэхэ куруук били саарбахтыыр иин буоллахпытына наар кини сүбэтэ оруобуна биһиэхэ үчүгэй баайытык быһааран биэрэн сөпкө куруук быһаарбыт буолар. Инньэ гынан биһиги Катя Катяны олох улаханнык сүбэһит да быһыытынан уонна аҕа курдук киниттэн наар ыйытан үчүгэй баайытык туохтуубут аха кини билиҥээҥҥэ дылы сүбэ-ама буола сылдьар уонна оттон Катяҕа махталбыт улахан кини бу оҕолорбут даҕаны бу иитиилэригэр даҕаны бэйэбит даҕаны олохпут бу тугар барытыгар тэбис-тэҥҥэ сүбэ-ама буола сылдьарыгар өссө төгүл махтанабын. Уонна бэйэтэ бу махтал хас оҕолорбут төрөөбүт күннэрэ буоллун, бэйэбит төрөөбүт күммүт буоллун, бу кэнники сылларга наар биһиэхэ анаан наһаа үчүгэй хоһооннору айар, бэйэтэ истиҥ итиирдик санаатын биһиэхэ баҕаран туран истиҥ санаатын этэрэ биһиэхэ наһаа үчүгэйдик иһиллэр уус баҕайы тыллаах биһи сатаан даҕаны хайаабаппыт. А так чэ Катя барытыгар итиирдик дьоҕурдаах буолан үлэтин үлэтин ити оттон кэпсээтилэр үлэтин өттүн а так ити үлэтигэр ити барытыгар эмиэ билиҥҥээҥҥэ дылы сүбэ-ама буола сылдьар баччааҥҥа дылы 65 сааһыгар дылы үлэлии хамнаан үлэлээн хамнаан бу администрацияҕа тыа хаһаайыстыбатын специалиһын быһыытынан эмиэ быраатыгар биһи уолбутугар баһылык буолбутугар улахан күүс-көмө буолла диэммит ити тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ эдэр киһи өйдөөбөт түгэнэ элбэх билбэт көрбөт түгэнэ элбэх элбэх бириэмэтигэр киирэн наһаа үчүгэйдик көмөлөстө диэн улаханнык көмөлөстө дии саныыбыт бастакы ити ыарахан сылларыгар өйөөтө аҕай онон Катя улахан махталбытын тириэрдэбит. Хасыт эҕэрдэ тыл этэн истэхтэрин аайы Екатерина Ивановна манна олох долгуйдара долгуйан иһэр аараннан мин долгуйа курдукпун долгуйара бу кырдык тэйиччи да олордорбут миэхэ манна олох вибрация биэрэн биллэн эрэр. Сөп. Салгыы оҕо диэн ыал баайа. Киһи олоҕун суолтата, утумун салгыыр кэскилэ, таптал улахан туоһута буолар. Мантан атын баай, мантан атын таптал суох. Билигин хаан аймах билэ дьонугар анаммыт махтал хоһоонноруттан истиэххэ. Екатерина Стручкова суруйуутугар, Варвара Носкова ааҕыытыгар Настя, Настюша. Төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥ эҕэрдэ этэбин. Эн биһиэхэ ытык киһигин, ийэбит барахсаҥҥа бастакы хос сиэҥҥин. Таптыыбыт, ахтабыт эйиигин, олус да бэрээдэктээх, эппиэтинэстээх, үчүгэйкээн оҕобутун. Ээ чэ, кыратык мэниктээ, тугун абатай? Уруоккун да тохтот, өйгүн да сынньат, мин көҥүллүүбүн. Доп-доруобай, кып-кыраһыабай, мап-мааны буол. Сырдыгынан сыдьаайа, үөрүүнэн толору, сайдам сайаҕас санаалаах, кэрэ кэпсээн кэһиилээх, кэлээр эмиэ көрсүөхпүт, ахтылҕаммытын таһаарыахпыт. Эрэл. Эрэнэбин эдэр ыччаппар элэккэй, эйэҕэс майгытыгар. Кэнэҕэски көлүөнэбэр киһи киэбэ быһыытыгар, үүнэр-сайдар үтүө санаатыгар, үлүскэннээх баҕатыгар, үгүс үтүмэн билиитигэр, эгэлгэ эриэккэс дьоҕуругар, инникигэ дьулууругар, тулхадыйбат тулууругар, үлэһит үтүөтэ буоларыгар, олоххо суолун буларыгар. Автор Екатерина Ноговицына-Стручкова суруйуутугар «Саханы салҕаары» хоһоону ааҕар Анжелика Герасимова Сивцева. Уот сэрииттэн ордон кэлтэрэ саханы салҕаары, олоҕу олороору, оҕо уруу тэнитээри, сарсыҥҥылаах буолаары. Ону биһиги өйдүөҕүҥ, кэриэстиэҕиҥ, харыстыаҕыҥ, сиргэ-буорга тэпсимиэҕиҥ, сыаналыаҕыҥ, салҕыаҕыҥ. Доруобай, дьоллоох буолуоҕуҥ, үөрэ, көтө сылдьыаҕыҥ. Дьикти да сыт дыргыйда, оҕо, уруу, алаадьылаах хобордооҕу тулалаан турда. Бу арыгар тиийбэккэ төгүрүччү көрдө, быычыкайкаан илиилэрин утары уунна. Эбээ буһарбыт төгүрүкчээн алаадьыта эчи минньигэһин, эриэккэһин, саха алаадьыта санаабытын сайҕыыр сандалас туолбут маанылаах аһа. Үйэлэргэ сүппэккэ, арыаллаа, арчылаа, сүтэн өһөн хаалбакка көлүөнэни сибээстээ. Бу этиллибит тыллар доҕуһуолларынан ыҥырыкайын манна площадкаҕа Екатерина Ивановна оҕолорун уонна аймахтарын. Үтүө күнүнэн күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, куйаар ситиминэн көрө олорор, биһигини көрө олорор ыалдьыттарбытын барыгытын бу долгутуулаах, үөрүүлээх биһиги эбээбит, ийэбит үбүлүөйдээх күнүнэн эһигини эмиэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна эҕэрдэ открыткабытын ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Күндү ийэбитин, эбээбитин Екатерина Ивановнаны үтүө мааны үбүлүөйдээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, бүлгүрүйбэт сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн биһиэхэ үтүө холобур буолаҕын. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү-кэрэни баҕарабыт. Үтүө ыраҥ туолан, санаабытын сатанан истин. Таптыыбыт, киэн туттабыт, сыллыыбыт. Чугас хайахынан Оны киһилэр да Ага. Мин учила аңарам Просто Всем добрый вечер, всем, кто онлайн и офлайн. Так, это уверена турабыт, интересная бай форматка. Ничего страшного. Эдьиийбит 65 саастаах юбилейын буола үөрөбүт. Наһаа интэриэһинэй формат. Элбэх баай киһи хатаан физически манна кэлбэт тоҕунан онлайн да сетька тахсыаҕын сөп. Всем привет, кто вместе с нами. Тын тохтяхпына бы. Надолго ярыгыным. Эдди вообще человек, я не знаю, космос. У меня вообще в голове не укладывается, как много может в одном человеке всего такого уместиться, чтобы хватало столько сил, энергии не только на своих близких, на свою семью, но и на благо, так сказать, общества, да, такой сложной, мне кажется, трудоемкой сферы, как сельское хозяйство, то колам долгуйар была. Оттон эчийдин бейнар, как сказать, нар бирге жот олен барытын көрөбүн, билебин, истебин. Олен наха соһуйабын кыжыкты хаденик кен туттабын бачилбах кине оҥорор ыныргелбах үчүгөйи ыныргелбах наадалааҕы наһаа астынабын оннотун конечно шымбахтанабын ыныргелбах биэхэ оҥорбута вообще кырардахпыттан көрөр эһэҕэрдахпытиттен онна чэ барсыгынан хадара скомканай баайтык тылбын эттим просто наһаа үөрэбин эдьиийбэр маннык вечером тэрийбититтэн тойдарген. Но это тоже своего рода мужество и храбрости требует, да, чтобы устроить вечер, который будет посвящен себе, любимой, Чонна братыр, чөй барым. Күндү эдьиийбитин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибин. Наһаа эйигинэн киэн туттабыт. Наһаа күүстээх, энергиялаах, киэн санаалаах, барытын ис дууһатыттан оҥорор, барытын ну, человек тахана очень чувствительный человек и очень доброжелательный. Мы тебя очень искренне любим. Эдьиийим эппит тылыгар присоединяюсь. Крепко-крепко обнимаем. Поздравляем тебя с этим вечером. Спасибо большое, что позвала. Чэрэ билигин бу үөрүү доҕуһуолунан салгыы биһиги истиэххэйин Екатерина Ивановна эдэр сааһыгар бииргэ алтыспыт доҕотторугар, кыргыттарыгар, дьүөгэлэригэр анаабыт хоһоонун истиэххэйин. Екатерина Ноговицына Стручкова автор суруйуутугар дьүөгэлэрбэр. Хоһоону ааҕар Анжелика Герасимова Сивцева. Олоҕум араас кэмигэр көрсүбүт кэрэ кыргыттарым, дьоһун-мааны дьахталларым, дьүөгэлэрим буолаҕыт. Кимниин эрэ оҕо сааспар ыаллаах буола оонньуурбут, уһун күнү билбэккэ букунаһан биэрэрбит. Эрбэй-сэрбэй кыргыттар. Онтон аны оскуолаҕа орто сааска буукуба сыыппара сыымайдаан, оонньоон-көрүлээн, күлсэн-салсан, оттоон-мастаан, отонноон, оҕо сааспыт аастаҕа олус да бэһиэлэй. Күндү күлүүк кыргыттар. Комсомолка, активистка, эмдэй-сэмдэй кыргыттар. Путевканан үлэлээн, байаанынан үҥкүүлээн, хороводтаан да ылан, күнү-дьылы билбэккэ көрүлээбит кэмнэрбит эмиэ бааллар эбээт. Үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэнэр үтүө кэммитигэр билии-көрүү мунньунан бэһиэлэйдээн да ылан, устудьуоннуур сылларга уруу да тэрийэн, уопсай дьиэҕэ бары бииргэ олорбуппут иллээхтик. Киинэ, танцы, кафе да баара. Ол быыһыгар эдэр саас эппэҥнэтэр сүрэҕи, арыйар кистэлэҥи кимиэхэ да кэпсэммэтим. Онно бааллара аттыбар эдэр сааһым доҕотторо, кыраһыабай кыргыттар, тэбэнэттээх кыргыттар, кынталдьыйбыт барахсаттар. Бириэмэ баран истэҕэ. Бар буолтара аттыбар, үлэһит үтүөтэ, хаһаайка бастыҥа, эрэллээх кэргэн истиҥ ийэ. Быһыы-таһаа мааныта, бодорууга бастыҥа, тугу-тугу билбэтэҕэй, кими-кими көрбөтөҕөй, олохпут орто баайыытыгар үүнүү-сайдыы, байыы-тайыы, кыаҕырыы, онно барытыгар бааллар талыы-мааны барахсаттар, далбар хотун дьүөгэлэр. Тахсыылаах, түһүүлээх да кэмҥэ, сааһырар, санньыарар да күҥҥэ баар буолаллар аттыгар, аалсар, алтыһар, санааны үллэстэр саамай чугас дьүөгэлэр, олорбут олохпут умнуллубат кэмнэрин ахтар, саныыр дьүөгэлэр. Көмүс сүүрэ баттахтаах, оттомноох майгылаах, муударай көрүүлээх, үгүс үтүө сүбэлээх, дьоһун-мааны дьүөгэлэр дьоллоох буолуҥ. Олоҕу уйгулаан, сиэри ситэрэн, симэнэн, киэргэйэн, көрсүөҕүҥ көмүс күһүммүтүн, уһаатын, тубустун, уоскулаҥ олохпут, махтал буоллун эһиэхэ, маанылаах майгыгытыгар, айхал буоллун эһиэхэ, амарах дууһаҕытыгар. Ситэрэҕит, симиигит орто дойду олоҕун тупсараҕыт, киэргэтэҕит тулалыыр эйгэҕитин. Олохпут устата тутуһан, өйдөһөн, өйөнсөн кэллэхпит. Өксүөнү, тымныыны тулуйсан, үөрүүнү үллэстэн истэхпит. Санньыйар санааргыыр буолумаарын, сарсыҥҥыга куруук эрэнээриҥ, эрэллээх истиҥ дьүөгэлэрим. Олус истиҥ үчүгэй да хоһоон бу хоһоон иэйиитинэн ыҥырабыт оччотооҕу кэми санаталларыгар уонна эҕэрдэлииллэригэр Нам орто оскуолатын 74 сыллаахха бүтэрбит выпустары. Буковарыгалдьыттар, куйаар ситимин көрөөччүлэр. Биһиги бииргэ үөрэммит дьүөгэбитин табаарыспытын Екатерина Ивановнаны бу бүгүҥҥү өрөгөйдөөх юбилейынан үөрэн-көтөн туран итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэтигэр өссө да үрдүк ситиһиилэри уонна туох баар бары үчүгэйи. Итини этэн туран биһиги бу эҕэрдэ сурукпутун ааҕан иһитиннэриэм. Күндү бииргэ үөрэммит, бииргэ үлэлээбит дьүөгэбитин Екатерина Ивановнаны олоҕун биир кэлэ бэлиэ күнүнэн юбилейдаах сааскын юбилейдаах сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Оскуола кэнниттэн салгыы үөрэнэн, сөбүлүүр идэҕин баһылаан, күн бүгүнүгэр диэри олох үөһүгэр сылдьаргыттан үөрэбит, киэн туттабыт. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар бэйэн тус үлэҕинэн холобур буолаҕын. Бааһынай хаһаайыстыба салайааччытын быһыытынан Нам улууһугар, республикаҕа бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьаҕын. Аһы-үөлү дэлэтиигэ тус кылааккын килэрсэҕин. Тус үлэн таһынан айар үлэнэн дьарыктанаҕын, хоһоон айаҕын, улуустааҕы отуу уота литературнай түмсүү чилиэнэҕин. Саха литературатыгар поэзияҕа холонуу ситиһиилээх буоларыттан биһиги үөрэбит, киэн туттабыт. Хомоой тыллаах хоһооннору хотуулаахтык айа, суруйа сылдьаргар баҕа санаабытын тиэрдэбит. Сахабыт сирин тыатын сирэ чэчирии сайдарыгар тыатын хаһаайыстыбатын ынаҕа, сылгыта эбиллиэ, үксүү турарыгар эн уонна эн салайар коллективын сыралаах үлэҕит ситиһиилээх буоларыгар ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Күндү Екатерина Ивановна, юбилейгынан уонна айар үлэҥ өссө биир үрдэлин дабайар күҥҥүнэн эҕэрдэлээн туран, чэгиэн туругу, үгүс үөрүүнү, ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥинээн чугас дьонноргунаан толору дьоллоох олохтонуҥ диэн алгыыбыт, уруйдуубут. Эҕэрдэни кытары Нам орто оскуолатын онус бакылааһыгар бииргэ үөрэммит оҕолоруҥ оскуола кэнниттэн Нам сопхуос Үөдэй отделениетыгар бииргэ үлэлээбит доҕотторун. Биһиги оскуола үөрэнэ сылдьаммыт Катя ол хаҥтан лидерскэй уонна халыйааччы курдук биһигини батыһыннаран бэйэтигэр наар ыалдьыттата ыҥырааччы. Ол курдук кинилэр модукка олордохторуна, Бөтүҥҥэ олордохторуна бу Аппааныга биһи куруук кини маамата баарын саҕаттан онно куруук ыалдьыттаан, аһаан-сиэн, үөрэн-көтөн кини төрөөбүт күнүн даҕаны атын да күннэргэ сылдьар этибит. Ол оннук биир кэмҥэ буоллаҕына төрөөбүт күнүгэр Аппааныга иннэ уопсайга олордохторуна кэлбиппитигэр Катя маамата Мотурона туох диэбитэ. Бу Катя төрөөбүт күнүгэр 2 ноября наһаа үчүгэй хаар түһэ турар этэ. Үчүгэй да түүн этэ диэбитэ. Хадыр ол тыла диэбитэ мин туохпар хаалан хаалбыта. Уонна санаабытым хоһоон буоларга олох анаммыт курдук туох эбит диэн түгэн дии санаабытым уонна оннук хаалбыта. Ол кэнниттэн бу хас сыл ааста сүүрбэччэ сыл ааспытым. Оннук курдук. Онтон ону бүгүн бу Катя эгер күнүгэр мин бэйэм туппун эмиэ ааҕыахпын баҕарабын. Эн ийэҥ эппитэ, мин кыыһым хаар түһэр түүнүгэр күн сирин көрбүтэ. Сылаас наҕыл да түүн этэ диэбитэ. Чуҥку намыын хаар түһэн үллүктүү турбута. Оҕобут олоҕун саҕалыыр олугун халыҥнык кичэйэн куппута. Эн аҕан эппит дии буолонно, оҕобут бу хаардыы ыраас нарын, кэрэ киһи буоллун диэн, олоххо чиҥ хаардыы кытаанах, тулуурдаах буоллун диэн, тоҥ хаары тоҕото кэһиэҕэ, хоморох да буоллун кыайыаҕа диэбитэ. Эдэр дьон куттуһан сипсиһэн, ол курдук төлкөтүн түстүүллэр кэлиэхтээх киһини сырдыгы махталы тапталаныылар, олоҕун киэргэтэн, дьылҕатын дьолунан толоро, Хамталар тумарык быыһыгар сиэттиһэн сүттүлэр түһэр хаар анныгар. Сиппит-хоппут састарга мунньустар үчүгэй, оскуола парката күөҕүнэн чэлгийэр. Олорор олохпут кэрэтин санатан, мутукча кистэтэ истиҥник дыргыйар. Кырдьахпыт диэбэппит, дууһабыт эпэдэр, эҥсиэли кинигэр ырыабыт дьиэрэйэр. Үлэ дьарык күн бүгүн умсугутар, дуоһутар, Нам сирин аттаһатан дьон тэҥэ сылдьарбыт. Эмтиирбит, үөрэтэрбит, кымыс мүөт оҥорорбут, Кырдьыахпыт диэбэппит, дууһабыт эбэдэр, эҥсиэли кинигэр ырыабыт дьиэрэйэр. Хас биирдии бэйэбит улаатан бараммыт, тус-туспа дьылҕалаах дьон буолбут эбиппит. Ол эрэн дууһабыт, сүрэхпит умнубат, ыраахтан ыҥырар оскуола томторун. Кырдьыахпыт диэбэппит, дууһабыт эбэдэр, эҥсиэли кинигэр ырыабыт дьэрэйэр. Бу ырыа тылларын Аида Шапошникова оҥорбута. Екатерина Ивановна өссө биирдэ юбилейгынан эҕэрдэ. Олус үчүгэй истиҥ тыллардаах хоһоону, эҕэрдэни уонна ону таһынан ырыаны истэн аастыбыт. Екатерина Ивановнаны кытары алтыспыт дьон үксэ бары хоһоон суруйаллар эбит. Бу мантан антах биһи эһиилгэ диэри хоһоон суруйар буоларбыт буолуо. Сөп. Екатерина Ивановна кымыс оҥоруутунан сопхуос саҕаттан искраҕа дьарыктанан үлэлээбитэ. Ол туһунан маарын биһиги кылгастык истэн ааспыппыт. Билигин ол түгэннэргэ анаммыт хоһоонун истиэххэ. Кымыс кымыс Кыынньар кымыс уот куйааска Уохпун уоскутаҕын, утахпын ханнараҕын, Томороон тымныыга тоҥорбокко сылытаҕын. Билэбин мин эндьикти күүскүн, Эрчими биэрэр эриэккэс кыаххын. Кырыылыйар кымыс кэрэ ырыатын Кэпсиир кыахтаахпын, Эйиигин буккуйар, ытыйар мин дьоллоох киһибин. Бу орто дойдуга бар дьоҥҥор эн туһалыыр дьылҕалааххын, ону мин оҥорор айылҕаттан аналлаахпын. Кырыы кытыт кэрэмэс бэлиэлэрбит кистии-кистии кэккэлэһэ турдулар, үрүҥ көмүс сүүмэх курдук айылҕа дьиктилээх бэлэҕин утары уунарга умсугутар курдуктар ыан ылын, ыймахтаан диэн угуйар ыҥырар эбиттэр. Чэй эрэ эрэттэр, түһүнэн биһиэҕин, айылҕа алыптаах, аптаах быйаҥын сомсон ылыаҕын. Сөп бу хоһоон доҕуһулунан биһиги ыҥырыкайын тыа хаһаайыстыбатын управлениеттан салайааччы Макаров Владимир Иванович, Тойтонова Софья Иннокентьевна, Новгородова Сардана Дмитриевна, Петров Юрий Владимирович. Бары киирин оҕолор. Сахама. Так, убастабыллаах коллегабыт, эдьиийбит Екатерина Ивановна өрөгөйдөөх үбүлүөйүн күнүнэн эйигин тыа хаһаайыстыбатын управлениетын тус бэйэм ааппыттан, коллектив уоннаттан дьиэ кэргэним аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эн күөх киэҥ көхсүгүнэн көҕүстээх үтүө мааны майгыгынан олоххо дьулуургар, үлэҕэ бэриниилээххинэн биһиги тон киэҥ туттабыт. Екатерина Ивановнаттан бу ассоциацияны халайбыта иһин балай да буолла. Онтон бу бачааҥҥа дылытан эн биһиэхэ сүбэҕинэн амаҕынан кэлэҥҥин сүбэлээн бу үлэбитигэр көмөлөһөргүнэн тон биһи улаханнык махтанабыт. Инньэ диэн тураммытыттан бу управление аатыттан доруобуйаны бу билиҥҥи кэмҥэ хаамы главное уоннаттан өссө дальше үрдүк ситиһиилэри бары үчүгэйи баҕарабыт. Күндү Екатерина Ивановна, эйигин өрөгөйдөөх юбилейгинэн ититик истиник эҕэрдэлиибин. Ото биһи Екатерина Ивановнаны кытта билсибиппит ырааттаҕа дии. 2000 сыллаахха саҥа үлэлии киирэрбитигэр онно Екатерина Ивановна куораттан кэлэн дьэ управлениеҕа хайгыр этэ. Кини туохха үөрэнэ сылдьыбыта быһыылаах? Аспирантура да? Аа, аспирантура үөрэммэтэҕин да? Киирээри дуу. Мин хадыр инник дьэн дии. Онно киирэн дьэ ыҥырык элбэх били туохтары докуменнары дьэ хаһан дьэ тугу эрэ сурунар, хайыыр, дьэ олох сыалай улахан тэтэрээт, онтуката олох бирээмэ үлэтигэр курдук кэлэр этэ. Аха, оччону онно туох хомуйар эбит. Аха. Аха. Оҕолорго үөрэтэргэ материал ылар этим. Ол саҕаттан билэбит Екатерина Ивановна. Онтон кэнники кымысчыт диэн бааһынай хаһаайыстыба буолбута. Оны кини кымыһын бу биһиги оройуоммутугар республикаҕа даҕаны испит киһи, амсайбыт киһи элбэх буолуохтаах. Ол саҕана били биһи улахан бырааһынньыктарбыт улахан бырааһынньыктар буолаллар буоллаа дии. Дьэ, онно бу Екатерина Ивановна олой бөтүөнүнэн кымыс бөҕөтүн спонсордаан диэххэ. Хас бырааһынньык аайы кымыс бөҕөтүн спонсордаан бэйэтэ олох дьиэтигэр бүлүчүөй баатык оҥорон, онно бараммыт даже хороор көмөлөһөр игинниир этибит. Онон наһаа үчүгэй маамалаах этэ, ийэлээх этэ. Дьэ ол ийэтин кытта эмиэ үөрбүт-көппүт баҕайы, туох баҕайы тетя этэ. Аха, үчүгэй баҕайы маны киһини кытта үчүгэй баҕайытык кэпсэтэр, иҥниир, онно кэллэҕинэ наар туох эрэ кыра кэһиилээх буолааччы. Или туох эрэ бэрэски дуу, или туох эрэ алаадьы дуу диэбит курдук, ону туппутунан сылдьар наһаа үчүгэй ийэлээх этэ. Ол ийэтин кытта дьиэккэн кэлэннэр дьэ ол кымыс кымыстарын дэ били астаан иһиннээн дьэ наһаа үчүгэйдик олох ити ол ааспыт сыллары холобура санаатахха оннук үчүгэй баай воспоминаниялар бааллар. А так оттон аха Екатерина Ивановна бэйэтиттэн олоххо дьулуурдаах, тулуурдаах диэххэ олох иннин диэки баран иһэр. Онуттан ити племянницаларын, балтыларын, бырааттарын били көрөрүн кэпсиирин билэ көрө сылдьабыт. Барыларын наһаа үчүгэйдик олох хайаан били көрөн-истэн диэбит курдук бары киниэхэ наһаа улахан махталлаахтар. Дьэ онон исси бирдэ юбилейгынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү Екатерина Ивановна бу бүгүҥҥү юбилейгынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин эһигитини кытта 2013-кэ билсибитим. Иккиэн ремоннаан били Аха, таллан бире Адины хос оҥостубуппут иккиэн. Онна эһиэхэ баҕарыам этэ. Аха. Эһиэхэ баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, бу курдук чэгиэн, сыдьын, ыалдьымаан биһиэхэ эһи опыккыт наһаа наада, советкыт наһаа наада, син биир муударай киһи биһиэхэ баара наһаа үчүгэйин махталбытын тиэрдэбит уонна Дьиэ кэргэниҥ өрүү этэҥҥэ буоллуннар. Өссө төгүл эҕэрдэ. Күндү Екатерина Ивановна юбилейгынан итиисин эҕэрдэлиибин. Куруук доруобай буол, главное доруобуйаны уонна таптыыбыт күүскэ. Екатерина Ивановнаны кытта элбэхтэ үлэлэһиэхпит диэн эрэннэрэбит. Дьэ уонна таптыыбыт, сылдыыбыт. Екатерина Ивановна быйыл 65 сааһын томточчу туолбутунан быйыл уоннаттан заслуженный диэбиккэ дылы ветеран сельского хозяйства буолбутунан итиисне эҕэрдэлээн тураммыт биһиги коллектив бу бирикээспин ааҕан иһитинэрбин көҥүллээн. О награждении нагрудным знаком за вклад в развитие АПК награждается председатель ассоциации АККОР Намского улуса Стручкова Екатерина Ивановна. Манаттан бу Бэйэбит уонна бу коллектив сэмэй бэлэхпитин Сөп олус үчүгэй манна Екатерина Ивановнаны эҕэрдэлии тахсыбыт ыалдьыттар бу онлайн площадкабытыгар киирэн баран олус соһуйаллар, бэйэлэрин манна утары күөх экраҥҥа көрөн тураллар. Бу таһыттан көрдөхтөрүнэ биир эрэ өҥ. Онтон манна киирэн баран утары икки үс телевизор көрөн турар. Он дьэ манна барыта ахсаанынан манна зумҥа Екатерина Ивановна кини аймах билэ чугас доҕотторо, табаарыстара, аймахтара ыраах сиртэн зумунан көрө олороллор субу бириэмэҕэ 5-6 киһи холбонон олорор. Ону таһынан бу биһиги бэйэбитин утары күөх экраҥҥа көрөн олоробут уонна бу ыалдьыттарбыт киирэн баран соһуйаллар, оҥостуу туттуу хаптыы бөҕө буолаллар. Онон эһиги куттаныман, олох боростуойдук, истиҥник бэйэҕит искититтэн тыл эттэххитинэ үчүгэйдик ааһыаҕа. Сөп билигин биһиги истиэхэйин. Олох очуругар, чочуругар оҕустаран олорон хаалбакка, иннибит диэки эрэллээхтик хардыылыр буоллахпытына, бу Екатерина Ивановна курдук туруоруммут сыалбыт-сорукпут хайаан даҕаны туолуоҕа. Билиҥҥи олохпут сокуона даҕаны оннук. Иннэ диэн тураммыт автор Екатерина Ноговицына суруйуутугар тэттик хоһоону истиэхэйин. Екатерина Ноговицына Стручкова суруйуутугар «Олох сокуона» ааҕар Алексей Кривогорницын. Бэйэҕэр эрэлгин сүтэримэ, ыра санааларгын ыһыктыма. Итэҕэй, эрэн айыыларгар, бэйэҥ ис туруккар, самныбат санааҕар. Тугу барытын тулуй, туохха барытыгар туруулас, тулуйбакка туллаҥнаатаххына, таах тэпсэн ааһыахтара, тостубакка турууластаххына, тула эмиэ түмсүөхтэрэ, тугун бэрдэйдиэхтэрэ. Ханнык да кэмҥэ, хайа да чааска сүтэримэ эрэлгин. Сап саҕаттан тардыс, кыраттан да тутус, толлума туохтан да тулуй ыарахаттары, аһар аймалҕаны оннук эбит доҕоттоор, олох дьиҥнээх сокуона. Сөп киһи киһи истэри олоруох курдук Екатерина Ивановна хоһоонноро оннук үчүгэйдэр уонна бу кини хоһоонун ааҕар даҕаны дьоммут ааҕаллара үчүгэй. Сөп билигин эҕэрдэлииргэ ыҥырыхайыны бииргэ үлэлээбит Нам улууһуну бааһынай хаһаайыстыбаларын салайааччыларын. Күндү Екатерина Ивановна, эйигин бу үбүлүөйдээх күҥҥүнэн 65 сааскын туолбуккунан итиитик истинни бу бааһынай хаһаайыстыба баһылыктарын ааттарыттан эҕэрдэбитин тут. Баҕарыахпыт этэ эйиэхэ доруобуйаны, главное то билим биһиэхэ самый главный бу доруобуйа буолар. Уоннаттан биһи биһити бу салайан кэлбит ассоциациябытын тутан кинини салайан өссө даҕаны элбэх ситиһиилэри көрдөрүө диэммит эрэнэбит. Уоннаттан тыа хаһаайыстыбатыгар саамай сүрүннүүр киһибит буолаҕын. Оннуттан биһиэхэ кини сүбэтэ, амата биһиэхэ тиэрдэ туруоҕа диэммит эрэнэбит. Дьэ мин бу Катяны тоҕо сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин Катя уонна этэргэ диэри бу аалла эппитин курдук туох баар күүскүн-уоххун уураңҥын биһиги туохпут баанайдар тустарыгар күүскэ үлэлииргэ баҕарабын уонна оттон бу кыра туохтун баанайдар аатыттан подарокпутун туттарабыт. Екатерина Ивановна бүгүн хаама үөрүүлээх дьоро күҥҥүнэн истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна эн биһиэхэ ассоциация халайааччытанаан барыбытын барыбытыгар ийэ курдук сыһаннаһаҕын, эдьиий курдук, балыс курдук, барыбытыгар сүбэ-ама буолаҕын, бааһынайдар барыбытын түмэҕин, бааһынайдар ыһыахтара буоллун, эн сүүрэн-көтөн барыбытын түмэҕин, сүрдээх үчүгэй ыһыахтары ыытааччыбыт, барытыгар конкурс бөҕө кыттабыт, подарок бөҕө ылабыт, Аны наҕараада бөҕө ылабыт. Барыта эн өйгүнэн санааҕынан эн сүүрэн-көтөн биһи туспутугар кыһанарын сүрдээх үчүгэй. Өссө даҕаны эн уостубакка, уохтубакка маннык тэтимҥинэн үлэлии сылдьаргар баҕарыллар. Сөбө музыкальный бытын биһиттэн эдийбитигэр Марпа Васильевна эбит. Самай таптыыр мелодиспит Нам улуһун мелодиһа Кудерина Светлана ырыатыгар таптал киһитэ. Тапталбын сипсийэн эйиэхэ этиэхпин аттыйбар эн соҕун Каргутар хамотор истийдукин аттахтайыкпын тутуйду сүрэгим иэйиитин Хараҥа халлааҥҥа сулустар хойдоллор кэтэһэр диэбитти имнэсэн кэллэр истий дукын аттахтайыкпын тутуйду сүрэҕим иэйиитин Мин ыллырыракам эйитен боллун, мин уян сүрэхпин эн эрэ долгуттун, истий докын аттахтайыкпын, тотуйду сүрэҕим иэйитин. Сөпү олус үчүгэй олус үчүгэй истиҥ эҕэрдэ буолла ылбаҕай ырыалаах. Билигин биһиги билигин биһиги салгыы Екатерина Ивановна суруйуутугар хоһоонно истиэхэйин. Екатерина Ноговицына, Стручкова хоһоонноро. Ааҕар Алевтина Алексеева. 2019 сыл. Ааһан эрэр өссө биир сыл, ураты сыл, уустук сыл. Араартаата, араастаата, аһаҕастык арыйталаата. Ким эрэ кыаҕа көһүннэ, ким эрэ кыаммата билиннэ. Сорох үлэлээтэ, харса суох сорох олох саста сабынна, кэлбит кэмҥэ сигэннэ. Көһүннэ эбээт дьиҥнээх сирэй, ким кимиэхэ эрэниэхтээҕэ, кимниин инники барыахтааҕа, сааһылаата, саамылаата саарбахтыыры сэҥээрбэт, сатабылы эрэйдэ. Көрдөрдө бу сыл киһи киһиэхэ сыһыанын, кыһамньыта, кырдьыгын, дьиэ кэргэҥҥэр, тулаҕар, чахчы да чугас киһи буоларгын, кыһамньылаах, кыайыылаах, чахчы да тулуурдаах, туораан эрэр ситиһиилээх, тулалыыр дьоҥҥо туһалаах толкуйун тобулар, тохтоон туран хаалбакка, туруулаһар, туруорсар, тутан ылардаах, түмүктээтэ бу сылы туруорунна саҥа соругу. Махтанабын эйиэхэ боростуойа суох бу сылга. Эн барык дьайыыларгар, харахпын арыйбыккар өссө да олоххо элбэххэ үөрэппиттэр. 2020 сыл. Дорообо, Саҥа дьыл! Эн эмиэ эрэли саҕаҕын, ыра санаа туолуутун, сырдык саҕах тыгыытын, үөрүүнү, көтүүнү, үтүө сыһыаны, үрдүк ситиһиилэри, баҕа санаа туолуутун, байылыат олоҕу, бааты, байанайы. Орто дойду олоҕо. Чысхааннаах тымныыга сыралҕан куйааска хас биирдии туорааҕы салаа да оту хаалларбат туһугар харса суох үлэлээн хараҥаны ыпсаран түүлээҕи сонордоон балыктаан сытар сылба бөҕөннөн сут-кураан сыллар содулларын соһоннор. Кэбээйиннэн, Сииттэннэн тыыннаах хаалар туһугар турууластахтара. Тоҕон аччыктаан, суорума суолламмыттары хаһан да умнумуоҕуҥ. Орто дойду олоҕо сиэртибэтэ суох буолбатын толкуйдуоҕун, ону туоруур суоллары тобулуоҕуҥ. Олох билигин да боростуойа суох. Көмүскэнэри, харыстанары, уруккулуу эрэйэр, өйдөөн-төйдөөн сылдьары өрүү да да өйдөтөр. Сөп өйү олус үчүгэйи билигин биһиги бу Екатерина Ивановнаны эҕэрдэлииргэ ыҥырыхайын Нам улууһун общественнай советыттан Маркова Любовь Михайловнаны. Үтүө бу дьоро киэһэннэн биһиги бу общественность сүрдээҕин киэн туттар киһибитин, күндү дьүөгэбитин Екатерина Ивановнаны бу бүгүҥҥү дьоро күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиги бу фермердэр хаһаайыстыба хаһаайыстыбалаах фермердэр профсоюзтарын салайааччыта буолаҕыт. Женщина аграрии эмиэ председателя этигитти. Ол хаҕаттан биһиги ыкса үлэлэһэн кэллибит. Бу билигин общественнай улуус общественнай советын чилиэнин эһиги 2 тыһыынча сылтан үлэлиигит. Ол иннинэ биһиги элбэхтэ алтыспыппыт. Элбэх бу общественнай араас олох көрүҥнэригэр элбэх вопростарга үлэлэһэ Онон мин эйин наһаа үчүгэйдик билэбин. Уонна бэлиэтиэхпин баҕарабын эһиги үрдээх бу равнодушный оһох дьон сэргэ туһугар кыһаллар уйан киһи буолаҕыт уонна бэйэҕит олоххутун онно анааҥҥыт элбэх үтүө дьыалалары оҥордугут. Бу эһиги бэйэҕит үрүҥ тунах диэн үрүҥ илгэ диэн хаһаайыстыба тэринэҥҥит бу бар дьоммут натуральнай аһынан аһаатыннар, доруобуйаларын көрүннүннэр, оҕолор эмиэ бу профилактика өттүнэн чөл буоллуннар диэн эһиги улахан кыһамньыгытын уурдугут. Уонна бу 97 сыллаахтан үлэтэн бараҥҥыт эһиги сайын эмиэ бу ыарахан балаһыанньалаах ыаллар оҕолорун эһилааҕырга эмиэ аһатан, үрүҥ илгэннэн доруобуйаларын тупсаран, сүрдээх улахан кылаат киллэрбиккитин мин ону бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна биһиги алтыһа өлүүппүт вопроспут эмиэ бу чөл олоҕу түстүүргэ расстояниелары бу аныырга эмиэ үрдээҕин улахан кылааккын эмиэ килэрбитин бииргэ буоламмыт элбэх депутаттыы дьаммыт элбэх хомуй подписьтары да хомуйбуппут дьоннору даҕаны манна биһи үлэлэппиппит инньэ гынан эйиэхэ улахан бэйэм ааппыттан эмиэ тус ааппыттан махталбын тиэрдэбин. Ити курдук этэн тураммын инникин даҕаны улууһун сайдарын туһугар бу бар дьонуҥ доруобуйата чэчириирин чөл буоларын туһугар өссө да кылааккын киллэриэн диэммин баҕаран тураммын бу кытаанах доруобуйаны ситиһиини баай байылыат олоҕу баҕаран тураммын баҕа санааҥ барыта туоллун барыта санаабытын курдук табыллан истин диэн баҕаран тураммын бу общественный совет аатыттан эҕэрдэ сурукпун уонна почетная грамотабын туттарарбын көҥүллээн. Награждается Стручкова Екатерина Ивановна за многолетний активный общественный труд во благо социально-экономического развития населения Намского улуса и развития общественного движения, за активное участие в деятельности общественного совета муниципального образования Намский улус в честь 65-летия. Сөп билигин биһиги бу эҕэрдэлэри доҕуһуолларыгар салгыы Екатерина Ивановна хоһоонноруттан биир хоһоону истиэхэйин. Биир дойдулаахпыт Екатерина Стручкова суруйуутугар Харысхал, ааҕар Дмитрий Елисеев. Харантыыҥҥа хаайтарбат киһи өйө-санаата, дууһата. Бүгүн Кыайыы Өрөгөй күнэ. Ама хайаан хаайыаҥый норуот истин иэйиитин өлбөт-сүппэт өйдөбүлүн. Орто дойду олоҕо хайа да кэмнэргэ харысхалы эрэйэр, эйэлээх, сайдыылаах да кэмҥэ олохпут оҥкулуйар төрүөтэ син биир баар. Киһи аймах күн сиригэр баар буолара кини дьоллоох олоҕо, бэйэтиттэн тутулуктаах эбээт. Өбүгэлэрбит барахсаттар барыны бары сыаналаан, сылыктаан олорбут уопуттара сиргэ-уокка, айылҕаҕа сыһыаннара холобур, үөрэх буолара өссө биирдэ ырылыччы көһүннэҕэ. Көмүскэлбит, хаххабыт кини буолара дакаастаннаҕа. Сөп билигин биһиги бу биһити кытары бу куйаар ситимин нөҥүө зумунан Екатерина Ивановна аймахтара бу бииргэ бу саҕаланыаҕыттан бу бачааҕа диэри тулуйан олороллор. Сөп Екатерина Ивановна манна кини бу үөрүүлээх түгэнигэр үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэригэр эҕэрдэтин истиэхэйин Чурапчыттан аймаҕа Клара Дмитриевнаттан. Клара Дмитриевна? Холбонон эрэ. Семен. Клара Дмитриевна. Холбонон эрэ. Ааха, бу экраныгар бэйэтин мөссүөнүн көстөрүгэр аҕам саастаах киһи буолан булбата. Оны ити оҕолорун көмөлөрүнэн билигин күөх экраҥҥа кини мөссүөнүн көрүөхпүт. Клара Дмитриевна? Аха, сөп. Ити курдук бу Клара Дмитриевна туһунан кылгас Сөп. Оччотугар булааны биһи салгыы Дьокуускай куораттан Екатерина Стручкова эҕэрдэтин истиэхэйин. Клара Дмитриевна сибээскэ баргын? Аха, сөп дьэрэ. Звуга иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр. Кэлэр, кэлэр. Күндү балтыбытын Екатерина Ивановнаны биһиги инэбит Анна Егоровна уонна кини аҕата Иван Егорович биир инньэттэн аҕаттан төрөөбүт эдьиийэ уонна кини быраатын кыыһа буолар, биһиги инэбит быраатын кыыһа. Уонна оттон дьоммут олохтоон хаалларбыт туох сиэрдэринэн биһиги ити үс оҕону кытары биэс бииргэ төрөөбүт куруутун кыра эрдэхпититтэн баччааҥҥа дылы наар бииргэ тутуһан сылдьабыт. Онон биһиги балтыларым ааттарыттан уонна дьиэ кэргэннэрбит ааттарыттан бу биир кэрдиис кэм саас туолан кэлбитинэн өссө биир пятилетка туолбутунан эҕэрдэлиибит, истиҥник, иһирэхтик. Уонна ити бүгүн бэлиэтээн көрбүтүм курдук, мин оттон балтым үлэтин, хамнаһын, кини олоҕун, дьоннорун, оҕолорун, дьоҥҥо сыһыанын барытын билэр курдук сананар этим да бүгүн һөхпүтүм, махтайбытым диэн кини нам нэһилиэнньэтигэр кини үлэтигэр хамнаһыгар общественница быһыытынан сүрдээх элбэх киэҥ араҥалаах үлэни ыытар эбит. Ол туһунан дьэ ити бүгүн эҕэрдэлээбит дьоннор эттилэр, хайҕаатылар, астыннылар. Ону сүрдээҕин үөрэ иһиттим. Уонна оттон кини тыа хаһаайыстыбатын сүрдээх бэриниилээх, бэриниилээх эрэ буолбакка билиилээх-көрүүлээх. Ол билиитин-көрүүтүн бу саха норуота сылгыны сайыннарар иитэр, ол сылгыттан бородууктанан, кымыһынан, этинэн, аһынан-үөлүнэн бэйэтин хааччынарын уонна оҕолорун, дьиэ кэргэттэрин онон итинник доруобай, үчүгэй натуральнай аһынан аһатарын холобура буолар. Оннуттан билэрбинэн элбэх киһиэхэ ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр элбэх киһини өйөөбүт, көмөлөспүт, докумуон оҥоруутугар, трудовой книжка толорторуутугар. Эмиэ элбэхтэ сүбэ-ама биэрбит уонна ону олоххо киллэрбит киһинэн буолар. Онон оттон Катя итини таһынан балтыбыт Наталья Ивановна икки кыыһа кини хараҕын далыгар кини олох кыра эрдэхтэриттэн иитэн, үөрэтэн, көмөлөһөн дьон оҥортообут бүгүн дьиэ хаһаайкалара бэйэлэрэ инэлэр буолан ити Күннэй Нарыйа эппиттэрин иһиттим. Ону таһынан Мотялаах Алеша эмиэ биһиги тапталлаах күтүөппүт СПС Стручков Павел Семенович оҕолоругар эмиэ инэ кыргыттарга икки кыыска эбээ буолан туран эмиэ алдьахайын өйөөбүт, көмөлөспүт, атахтарыгар туруорбут киһи. Чэ, наһаа уһуннук этээри гынным, онон балтыбар өссө даҕаны инникитин үчүгэй баҕайытык сэргэхтик, итинник эмиэ инникини өтө көрө, билгэлии, барыларыгар көмөлөһө, үөрэ-көтө, доруобайдык сылдьаргар баҕарабын. Махтал наһаа үчүгэй тэрээһини тэрийбиккитигэр Хатыҥчаан диэн студия үлэһиттэригэр. Формата үчүгэй баҕайы уонна истиҥ иһирэх баҕайы. Бары көрөн олорорбут үрдээх үчүгэй. Оттон видеобыт Сөп салгыы бу билигин сибээскэ Zoom нөҥүө таҕыста. Екатерина Дмитриевна Чурапчыттан, Клара Дмитриевна Балта, Екатерина Ивановна Аймаҕа. Екатерина Дмитриевна манна эбии тугу этэҕин? Бу түгэни туһанаҥҥын этэр буоллаҕын дии. Мин да. Эн. Эйигин көрөн олоробут. Күндү эдьиийбин Катяны биһиги Катялыын иккиэн наҕабыыннарга диэн Катябыт эбээбит аатынан онон бэйэ-бэйэбитигэр атыттартан чугаспыт быһылаах. Иһиллэр да? Иһиллэр аха, иһиллэр. Онон эдьиийбин өссө төгүл итик истинник бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна наһаа үөрэбин, астынабын эдьиийбиттэн олох үрдэ буох үлэһит, мааны хаһаайка, аны ити кэнники айар үлэнэн дьарыктанан кини истиҥ хоһооннорунан бэйэтин тулалыыр эйгэтин киэргэтэриттэн биһиги наһаа үөрэбит уонна өссө даҕаны айар үлэтигэр элбэх ситиһиилэри баҕарабын, өссө элбэҕи күүтэбит диэн этэбин. Уонна оттон аймахтар видеолаах этибит. Ити биир эдьиий балтыбыт Ньургуйаана видеоролик оҥорбута, ону итинник көрдөрөрө эбитэ дуу, суоҕа эбитэ дуу. Онон эдьиийбэр Катя баҕарыам этэ, күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни куруук биһиги аттыбытыгар маннык үөрэ, көтө, айа-тута сырыт. Екатерина Дмитриевна ыйытар ити видеоҕытын эһиги ыыттыгыт дуо диэн. Видеоҕытын кимиэхэ ыыттыгыт диэн ыйытар. Эҕэрдэ видеоҕытын. Суох, бу Екатерина Ивановнаҕа ыыттыгыт да? Ватсабынан видеоҕа эҕэрдэннэн видео эҕэрдэҕитин. Татьяна Дмитриевна. Аха, сөп. Лара Дмитриевна ыыппыт буолуохтаах. Лара Дмитриевна. Ыыппыт буоллаҕына, оччоҕуна манна Екатерина Ивановнаҕа айымнаан кэлэн иһэрэ булуо, мантан киэһэ өссө даҕаны эҕэрдэ тыллар этиллиэхтэрэ, онно иһитиннэриэхпит. Сөп, биһиги бу куйаар ситимин нөҥүө зумҥа тахсыбыт аймахтарга махталбытын тиэрдэбит. Салгыы бу эмиэ бу бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэрэ чугаһаата. Ол курдук бу бүгүҥҥү киэһээҥҥибитин кэрэ киэһэбитин Ырыа барахсан ханныктаах да тоҥ сүрэҕи уулларар уонна абылыыр күүстээх. Итини бары олус үчүгэйдик билэбит. Бары ырыа, хоһоон, культура эйгэтигэр чугас сылдьар дьоммут. Ол курдук Иван Алексеев тылларыгар, Аркадий Алексеев мелодиятыгар умнуллубат ол кустук ырыаны толорор Дмитрий Барабанов. Эн эрэ алааскыны киэргэппит Ол киэһэ сүрэхпэр саас кэлбит курдугун Билигин да мин өйдүүбүн Көлүйэ сардаҥа кыымнаатын аһарыы Чэбдик тыал хатыны быыһынан ыллыырын билигин да мин истэбин Күөх чуумпу хонууга налыйан эрэри Көмүс күн сахха таянан кирбитин Мин истэбин Харахпар сүппэтэ хотойук устугун Дьылҕабын үөрэппэтэ холтомуй кыйшаһаны Ама умнуом дуотин ахпар Эн эрэ аласкыны киэргэппит кустугу Ол киэһэ сүрэхпэр саас кэлбит курдугу Билигин да мин өйдүүбүн Көлүйэ сардаана тыыннаатын аһарыы Алхатын быыһынан ыллыырын билигин да мин истэбин Көлүйэ сардаана тыыннаатын аһарыы Чэбдик алхатын быыһынан ыллыырын билигин да мин истэбин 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 Олус үчүгэй истиҥ ырыаны иһиттибит Дмитрий Махтал. Сөп, дьэрэ доҕоттор биһи билигин зумҥа эмиэ киириэххэйин манна Екатерина Ивановна кэргэнин аймаҕа Екатерина Спирдоновна Дьокуускай куораттан зумҥа эҕэрдэнэн тахсар. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн бу дьоро киэһэ кыттыылаахтара бу маннык Екатерина Ивановна сүрдээх үчүгэй мероприятиены бэйэн юбилейгин тэрийэр тэрийбиккинэн эйигин эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй долгутуулаах мероприятие буола турар. Ону Катя биһиэхэ олус улахан суолталаах, статустаах, сүрдээх убаастанар киһибит. Кини кини биһиккиэн тиийиппит Стручковтарга. Катя буоллаҕына биһиэхэ 2002 сыллаахха кийиит буолан кэлэн, онтон ыла биһи бодоруһан, билиҥҥээҥи ылла сүрдээх истиҥник сыһыаннаһан сылдьабыт. Улахан-улахан эҕэрдэни этэбин мин эйиэхэ. Туох баар билигин бу киэһэ этиллибит баҕа санаалар барыта туоллуннар диэн кыратык аҕа киһитинэн алгыыбын. Уонна улахан махталы бу тэрийээччилэргэ, аймахтарга бу маннык кыах баара эмиэ наһаа үчүгэй, кыах туһаҕа киирэрэ эмиэ наһаа үчүгэй. Уонна мин Катя. Подарокпын туттара тиийээри олоробун. Такси күүтэ олоробун. Тыый, олус үчүгэй дии. Онон кэлиэм. Аны бу дьоро киэһэ кыттыылаахтара истэллэригэр диэн ити кылгастык саамай күндү киһибитигэр, чугас доҕорбутугар, мин оҕолорум саҥас, таптыыр саҥастарыгар Стручковтар барыларын ааттарыттан итии-истиҥ өссө төгүл эҕэрдэбин тиэрдэбин. Сөп Екатерина Спиридоновнаҕа истиҥ махтал буолуохтун Дьокуускай куораттан бу салгынынан диэбит курдук Zoom нөҥүө бу утары көрөн олорон эҕэрдэтин тиэртэ уонна өссө мантан киэһэ эйиэхэ балтараа чааһынан онтон билиҥҥи массыыналар олох түргэнник сөмөлүөт курдук айаннаан кэлэллэр биир да чааһынан манна бар буоллаҕына соһуйуохпут суоҕа. Сөп, олус үчүгэй Екатерина Ивановна санааларбын саамыылаан диэн чугас дьоҥор махтал тыллаах хоһооннорун сүрэхтэниитигэр бүгүн этиллибит эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ бу бүгүҥҥү дьоро күҥҥүн ыытааччылар ааттарыттан кыттыһан туран эҕэрдэлиибит. Субу курдук сүһүөҕүн үрдүгэр сүүрэ сырыт суруйар бөрүөн хаһан даҕаны сыппаабатын, айар дьоҕурун арыллан истин, арыллан истин, арыллан истин диэн алгыыбыт. Ону баара дьоннор сааһыран истэхтэринэ иэйиилэрэ, куойуулара, суруйаллара, айаллара киирэр эбит. Сөп, махтал, үөрүү аргыстаах буол бүгүҥҥү үөрүүлээх күнү автор Екатерина Ноговицына Стручкова суруйуутугар, Алексей Кировогорницын ааҕыытыгар махтанан тураммыт махтал диэн хоһооҥҥунан түмүктүүбүт этэҥҥэ буоларгар. Махтал буолар эн үтүөҕэ хардаҥ, кини көрдөрөр эн дууһан ырааһын. Сырдыгын, сылааһын, үтүөҕэ хоруйдуур эн сырдык санааҕын. Хаһан да кистээмэ, эппэккэ хаалыма. Махтан бар дьоҥҥор, үтүө сыһыаҥҥа истиҥ мичээргэ, тулалыыр эйгэҕэр хаһан да хаалларыма эппиэтэ суох, дьон үтүө сыһыанын, кыһамньытын, махталынан тиэрдиллэр сылаас сыһыаны үтүөҕэ эппиэти. Махталлаах буол, кыранан аатырар күннээҕи сыһыаҥҥа, киһи дууһатын арыйар дьиктилээх түгэҥҥэ. Турар эбээт олох бу сыһыантан, дьон үтүө сыһыанын өйдүүр.